Мӕскуыйы дӕр минуты цӕмӕй лӕугӕйӕ ӕрымысыдысты абон Беслӕны теракты амӕттӕгты. Номарӕн мадзалы архайджытӕ дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы ӕдзард хӕстонты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады службӕгӕнджыты номыл цыртдзӕвӕнтыл Никола Архангелаг уӕлмӕрды Жуковскийы, Мӕскуыйы областы Раменскӕйы. Мысӕн мадзӕлтты архайдта Уӕрӕсейы Федерацийы сывӕллӕтты барты хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвар Анна Кузнецова. Сывӕллӕтты уӕгъдгӕнгӕйӕ йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыцы ӕфсӕддонты номыл цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Ӕппӕты сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хъӕбатыртӕй иу дӕр рох ма уа, цӕмӕй уыцы ӕдзард сывӕллӕттӕ зӕрдыл лӕууой. Уый та уымӕн, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм цау макуал ӕрцӕуа. Цӕмӕй йӕ алчидӕр ӕмбара, алы хъуыддаджы дӕр хъӕуы бӕрнон уӕвын, раст кусын. Ӕмбарын, дӕ куыстӕй искӕй цард аразгӕ кӕй у, уый. Цардӕй зынаргъдӕр ницы ис. Рӕзгӕ удты хицӕуттӕн та уӕлдайдӕр. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи цӕстытӕм бакӕсой ӕмӕ радон хатт сӕхи бафӕрсой, цымӕ нӕ сывӕллӕтты бахъахъхъӕнынӕн алцыдӕр бакодтам? Фӕткмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы Мадымайрӕмы райгуырд аргъуаны цур дӕр уыд мысӕн акци. Йӕ архайджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Беслӕны амӕттӕгты номыл монументыл. Ӕрымысыдысты уыцы сау бонтӕ. Стӕй арвмӕ суагътой 334 урс-урсид тымбылӕджы. 14 азы размӕ террористтӕ сӕ цард кӕмӕн аскъуыдтой, уыдоны алкӕй номыл дӕр. Мысӕн мадзал архайдтой Цӕгат Ирыстоны минӕварады кусджытӕ, ирон адӕмы ӕхсӕнады уӕнгтӕ, ирыстойнаг студенттӕ. Абон радон хатт сӕмбырд стӕм Мӕскуыйы ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Йӕ цардӕй райдайӕны кӕмӕн аскъуыд, кӕстӕрты уӕгъдгӕнгӕйӕ йӕхиуыл чи нӕ бацауӕрста, уыдоны нӕмттӕ рох не сты. Хъуыды сӕ кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ цалынмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, цалынмӕ сӕ нӕ ферох кӕнӕм, уӕдмӕ сӕ алчидӕр цӕрдзӕн. Абон цыртдзӕвӕнты ӕмӕ мемориалты цурмӕ бирӕ адӕм цӕуы. Уыцы вирхъау цау хъуамӕ ӕрбангом кӕна адӕмы терроры ныхмӕ.